That future is here. Dial *202# or visit TNM Smart app to buy the TNM Pansetse Unlimited bundle of your choice, starting as low as 500 kwacha for a 24-hour unlimited bundle. TNM, always with you. Boni nonse, ndakulandirani kucheza kwathu kwa padera lero, ndipo tili kuno ku Blantyre kumene kucheza ndi a Patrick Mpaka. Iwowa ndi mkulu wa bungwe la Malawi Law Society. Ndakulandirani programu iyi. Zomwambiri. Malawi Law Society yatulutsa pa Chingereza amati press statement, kapena kuti chikalata kuyankhulapo pa zimene zikuchitika mdziko muno, nkhani yokhudzana ndi katangale, komanso kuyankhulapo pa nkhani yomwe yakhudza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima, ndipo nkhani za katangale zimenezi ndi zikukhudza mkuluja wa mabizinesi a Zuneth Satar. Pa 26 June 2022, Malawi Law Society idalutsa chikalata chimene idayankhulapo pa nkhani zimenezi. Tabwera kuno ku Malawi Law Society kuti timvetsetse zambiri zokhudzana ndi zimene iwowo akuyankhula pa nkhani imeneyi, komanso pozindika kuti limeneli ndi bungwe la akatswiri odziwa za malamulo, mwina atithandize kutiunikira pa zinthu ziwiri zitatu. Koma mwina poyamba atakhala ndi chidwi choti kodi iwowa Malawi Law Society amakonda kulankhula bwanji, koma tikukachitika chinthu ona iyayi a Malawi Law Society iyayi alankhulapo ayatani kuti ndi bungwe lanji Malawi Law Society. Job zomwe kwambiri funso lofunika kwambiri imene kuti tiliyankhe koyambirira kwazo kambirana zathu. Malawi Law Society ndi bungwe limene linakhazikitsidwa ndi malamulo oyendesera kagwiridwe ntchito ka uloya mdziko muno. Muchizungu timati Legal Education and Legal Practitioners Act. Ndime namba 63 ya malamulo ameneyo ndimene inakhazikitsa bungwe limene amati Malawi Law Society. Boma linakhazikitsa bungwe limeneli ya Malawi Law Society kuti lichite zinthu ziwiri. Choyamba ndi kukhala ngati woyang'anira maloya kagwiridwe kawo ka ntchito. Akugwira ntchito molingana ndi zomwe zofunikira ma standards. Chachiwiri ndi kufuna kuteteza amalawi aliyense kwayankhulira kwateteza pa nkhani ya malamulo. Ndikamanena kuti amalawi tiganizirenso kuti pali amalawi amene tilipo pano, ndi amalawi amene azakhalepo kusogoloko, amene sanabadwe. Mwachitsanzo pano tikukamba za Vision 2063. Enafe mwina sizakhala tili nthawi imeneyo. Ndiye aliyense amene akugwira ntchito akuyeneranso kusatira malamulo, chifukwa malamulo ayenda amene ali ngati mgwirizano kuti mutiyang'anire mupange izi. Ndiye pameneno mukaona ndime namba 12(1)(a) inanena zimene ndakambazo. Ndiyeno mukaonano ndime namba 64(d) ya malamulo oyang'anira maloya. Nanga si anthu oyendesa chakuyenera kusatira malamulo. Kuti mpite office ina iliyonse ya boma mukaona kuti kawiri amakhala akuyendera awa malamulo akanda environment awa akuyendesa china chilichonse. So nchifukwa yake Malawi Law Society ili ndi mphamvu yoyankhulapo pa nkhani ya malamulo. Ndakuona ndi mukulankhulapo kangapo konse, koma pano tabwerera nkhani imene ya statement imene mangolutsa kumene pa 26 June. Chidwi chanu ndi chotani pa nkhani za ziphuphu ndi katangale zimene zikuchitika mdziko muno? Mutaiona statement imene tinalemba ija, chikalata tinalemba chija, tinalemba mu ndime ya chitatu, I think tinalemba kuti katangale ndi chinthu china chachikulu chimene chalepheresa amalawi kufika pa chitukuko chimene ananena kuti afike mu 1994 momwe amatenga kuti tiyendere no democracy. Mukawerenga ndime namba 30 ya malamulo akulu a dziko lino, section 30. Ndikuwerenganso koyambirira kwa constitution yomati preamble imene manena koyambirira ija. Ikunena kuti amalawi na kuti munzeru zathu ifeyo amalawi mwakugwirizana kwathu, our collective wisdom, ta nena kuti tiyendera chilamulo ichichi. Ndiye nchifukwa ife tili ndi chidwi kuti pofuna kusatira njira imene ija panakhazikitsidwa ataona kuti I think chikatangale amaononga njira imeneyi. And pamene anakhazikitsa Anti-Corruption Bureau kuti izifaita
kuonesesa kuti anthu ma interest awo akutetezedwa. So nchifukwa ife timaoneka ano ndi chidwi chifukwa tili ndi udindo yoteteza amalawi kumbali ya malamulo. Tibwere kunkhani tsopano zimene zatuluka mu chikalata ichi. Ndipo chikalata imene chalembedwa mchingerezi mwina chifukwa so macheza atikucheza mchichewa. Kuti mwina titsatire bwino. Ndingowerenga mawu amene alembedwa mu constitution imene alembedwa ichi kuti zimene amanena apo pa udindo wa chiwiri kwa president. Pa Chingereza kuti assist the president and exercise the powers and functions conferred by the constitution or by any act of parliament and by the president. Pa Chichewa tikozoti section 79 ya constitution imanena kuti ntchito za vice president ndi kuthandizira president komanso kugwira ntchito zina zimene constitution komanso lamulo lomwe nyumba ya malamulo linakhazikitsa kapena lomwe president akhazikitsa. Now a president ananena kuti asiya kuwatuma a vice president ntchito zina potengera kuti zikumveka kuti a vice president iwo akuwafufuza pa nkhani za katangale. Zikutanthauza chani? Ndiye kuti u vice president watha pamene kapena chiyani? Malinga ndi momwe mwaneneramo ndime 79 ikunena moteromo ikupereka njira zitatu zimene zikuonesa ntchito za achiwiri kwa a president. Njira yoyamba yeniyeni yothandizira a president. Yachiwiri yogwira ntchito imene aperekedwa ndi malamulo akulu constitution. Yachitatu yogwira ntchito imene aperekedwa ndi malamulo ena ochokera ku parliament mati act of parliament. Ndiyeno a president chimene ananena kuti sono uyu ndiwo ndithandizirayo koma kukhangati zina lakenso lili apapa. Ndiye sindimutuma kaye. So sikuti acho sanchito ya koma anena kuti I think sindingathe kuwatuma pano pali nkhani yokuti iunikidwe. Chifukwa tinayitchula muchikalata chimene adusa pa 26 chakuti ndikofunika kuti nkhani imene iunikidwe msanga chifukwa sikuti uyuyu wachosedwa ntchito ya. Chifukwa mukumbukira kuti vice president amasankhidwa limodzi ndi a president. Ndiwo solembedwa kuti a president mwamalembera kuti atakulemba ntchito kapena ndakupanga ni appoint. Pali ma vice president awiri amitundu iwiri pa malamulo athu. Mwina tifika kumeneko. Koma uyu amene amasankhidwayo sanga a president sanga muchose pawo kai. Pena mwina kumafusa kuti zimene achita president kuti asankhe kunena kuti uyu ndasiya kumutuma pa ntchito izi ndipo sindimutumanso ndizovomezeka ndithu malamulo. Ndikhoza kuyankha pawiri. Choyamba tikhoza kunena kuti ndizovomerezeka. Chachiwiri tikhoza kuti mwina ndizovutirapo. Chifukwa nangasi otumayo ndiwo. Ndi iwo otumawo nena kuti ndimwesa nkhani zakhaliramu chikhulupiriro changa kwa ngati ningonena unyanyamata wangayo chacheperapo. Chimomwe imakhalira oloko office kuti akhoza nena kuti kukhanga tukatuka nkhani yakuti tapita nikaye ku nyumba tibafufuza kaye sitikutumanso nikaye mpaka nkhani iite kapanga disciplinary zimatha ku office motero. Koma president adziwa kuti ineyo sindingathe kumuyimisa munthu uyu completely. Chimene ngathe kuchita ineyo kwa ine ndingoyima kaye kuti achimwene sindingakutumeni kaye pang'ono. So koyamba tona kuti ndizotheka ndithu nanga sotumawo ndamene akuona kuti chikhulupiriro changa chakhangati chasokonekera. Mbali ina kuti ndizovutirapo chifukwa chokuti nangasi pali ndondomeko zina zimene zimapasa awawa ntchito otumidwa. Ningopasa mwachisanzo tanena kale kuti constitution imatha kupereka ntchito, malamulo ena amatha kupereka ntchito mwachisanzo ntchito ngati kukakhala ku cabinet. Malamulo ena ochokera ku parliament akupereka mphamvu imeneyoyo. Winanso ali ndi mphamvu zochokera ku constitution kongo kuti sindikutuma kaye. Ndiyeno pamene timanena kuti answer yake kufunso imene mwanena kuti ndizololedwa tikhozana kuti a president ali ndi mphamvu yomuchotsa vice president wake ngati imene zili apa. Momwe nanenera muja nanena kuti pali ma vice president amitundu iwiri pa malamulo a dziko lino. Tili ndi vice president but first vice president amene amasankhidwa limodzi ndi president. Vice president amene yoyo a president sanganchose. Ndiye pali timati second vice president nthawi zina zake pali malamulo amalola sa president kuti ngati kuli akuona kuti nzizothandiza
akhoza kusankha second vice president. Mwina nthawi nake tinalipo ndi achihana. Yes. Second vice president uja a president ali ndi mphamvu yomuchosa. Koma first vice president amene amapita naye kuma ballot kuja ameneyo sangamuchose pawo okhaya. Kuna president ali ndufulu kusankha second vice president. Muri Arizona tinali nthawi nake nakani ma vice president awiri. First vice president ndi second vice president. Koma mango sankha kuti ine sindisankha uyo kapena ine ndisankha. Section 92 ya constitution imanena kuti cabinet ikwane pamayenera kukhalapo anthu angapo pali president pali vice president pali nduna ndi achiwiri ake. So mmene zililimo ndi kuti cabinet ikhoza kuthekabe kwa basi chifukwa memwe ndiyamo a vice president sana alipo ndipo pa malamulo amene mwatchulawo ali ndi udindo wokhala mu cabinet. Ndafunsa zimene zifukwa choti panachitika cabinet meeting padzanapa andi ngakhale fesina piteko kumona kuti zimayenda bwanji koma zinamveka ndithu kuti a vice president awayitana anthu ena anadzidzimukana nazo kuti kodi zikukhala bwanji pamenepo panabe choloke china chilichonse a vice president amakhala mu cabinet chifukwa lamulo constitution imanena kuti cabinet mumakhala president vice president nduna ndi achiwiri kwa nduna. So panalibe cholakwika china chilichonse. Mukalata yanu imene mwatulutsa inu Malawi Law Society mukuoneka kuti muli ndi mantha kuti zinthu zikhoza kusokonekera pandale ngati milandu imene ikukambidwa ili mkamwa pano yokhudzana ndi nkhani yakatangale silongosoledwa mwansanga. Mwina poyamba tangouzani kuti inuyo kwenikweni nkhawa ili pali mukudandaula chifukwa chani kapena mukuopa chani kwenikweni. Momwe tanenera pali njira zitatu zimene a vice president ali angakhalire ndi ntchito. Ndiye chisanzo chimene timapereka pa posachedwa kuti kuli cabinet meeting. Malamulo akulu akunena kuti uyu akhoza kukhala mu cabinet meeting. Akwena kuti cabinet ikhalepo ndi kuti akhalepo. Ndiyeno njira ina yoti a president akwena kumutuma munthuche. Then fund pereke kuti ndiyankhe bwino mina khale mwachisanzo kuti mina ku cabinet meeting kuja akugwirizana kuti I think kukufunika kuti tipite ku Tanzania tikaone kuti za irrigation zikutha bwanji kumeneko. Ziitengera a president ngati akufuna kuti antume vice president akwena kuti amutume ku meeting itu ku cabinet itu kumene a vice president akwena kukhala. Ndiye anene kuti akwena azikumbukira uyu sipaja sindikuntuma. Chifukwa zinthu zija ndizolumikizana sikuti ntchito zija zosiyana pa kuti zotuma president izi za constitution izi za parliament. Ntchito yonse ija ikufuna kuti ipitise pasogolo zolinga cha constitution chimene chili kutukula Malawi. Ndiye pamene pali no vuto lalikulu nchifukwa tinapempha muchikata muja kuti nkhani izizi aliwonse amene ali ndi mbali yoti agwirepo atachita mwansanga kuti zichitike anthu adziwe chifukwa kuti vice president sikuti sangayimbidwe mlandu ayi akhoza kuyimbidwa mlandu chifukwa ICB ali ndi mphamvu ndiponso ali ndi udindo malinga ndi kufunika kwake kothetsa katangale ngati vice president akutchulidwa kuti mwina alipo nkofunika kuti nkhani imene imvedwe msanga ichitidwe kuti anthu adziwe chifukwa pali zosatira zimene zingachitike kuti lese ngaraona kuti mwina ndosalako ndiye kuti mwina a president anena kuti nawo mtimangano wakhala pansi ndikhoza kukhupira vice wangayo nkumamutuma no kuti ntchito iye ndano bwinobwino kupita pasogolo kutukula Malawi. Pena ukamawerenga statement chakumana kuti kodi Malawi Law Society ili ndi chidwi ndi a vice president wa ngati munthu chifukwa pala anthu ambiri amene akhudzidwa ndi nkhani za katangale zimenezi komanso za ziphuphu zimenezi andi pena kumana kuti kodi chidwi chanicho kwenikweni chili pati iziti chifukwa cha vice president iwo kapena muli ndi chidwi pa nkhani zonse za ziphuphu pamene tati maswala pamenepo. Malinga ndi ntchito yathu yothandizira Amalawi zinthu zimene zizi mwina anthu akhoza mwaziona choncho koma aliyense asaganize motero mwayi. Mwina ifunso ilili mundipase mpata wokwanya ndilongosole bwinobwino. Talongosola. Ndalongosola kuyambirira kuja kuti malamulo a dziko lino amafuna kuteteza Amalawi tonse tipite limodzi pasogolo
ngati anthu chifukwa 1994 tinapanga adopt tinatenga constitution kuti tiziyendera chimene chichichi constitution kuti panga guide ndiye pofuna kuteteza anthu aja tinapanganso create mabungwe mwachisanzo anti-corruption bureau. Mabungwe ena amene anakhazikitsidwa ndi Malawi Law Society. Chifukwa ndi zinthu za malamulo zili ndi yofunika ku ukaswiri wina wake. Ndiye anapanga bungwe limene la Malawi Law Society kuti liziyawunikira Malawi pa nkhani ya malamulo kuti apa zili pati momwe ndanenera kuti mwachisanzo zimene mapereka ziche. So ifeyo ntchito yathu eni nchifukwa siti timakhala independent timayenera kuyankhula malamulo momwe alili kuti malamulo ali chonchi chachiwiri udindo wa vice president si udindo wa ung'ono mziko muno yayi ndi udindo wa ukulu kwambiri kuchoka president vice president ndiye ndi munthu wokuti first vice president ngati momwe ali achilima ndi president amasankhidwa limodzi ndi a president si president so kuti akhoza ku vice president oti akhoza kuchoka kapena kubwera momwe aone ayimverera a president ndi president ndi vice president ndi okhaziyo oti ali ndi tingane kuti ali ndi constituency yake imene mwina achakwera kuzola napezaso mavoti ena chifukwa chokuti atenga vice president uyo chifukwa chake amakhala ndi masamu awo akamapanga maite so ndi is elected public officer ena onse acha ndi either opangidwa appoint kapena ya employed oti ulembedwa ntchito ena ndi okuti apezi na kuti inu mukhala director chakuti kapena mukhala chairman chakuti mutamvera sa president yana kuti zimene ningakwanise amene ningayimise ndatha kwayimisa koma vice president ndi wochita kusankhidwa ndiye ndi koyamba so ku mbiri ya dziko lino ndikhupira kuti mutigwirizana pamene kuti ndikoyamba ku mbiri ya dziko lino kuti vice president zina lake likatchulidwe pa nkhani ya ngati yayikulu chonchi yakatangale ndiye ifeyo ngati Malawi Law Society tikuyenera tikhale ndi chidwi pa nkhani yokhuzana ndi a vice president a dziko linoli komanso ndifuna ndinene kuti nkhani ndi yokhuzana ndi a Zuneth Satai sinayambe lero Law Society sinayambenso kuperekapo ndemanga lero mukumbukira kuti nkhani imene inayambira kutuluka kwenikweni kuchoka ku ACB tinayamba kuimva mu October 2021 mutati muyang'ane bwinobwino mbuyo ndifuna ndikuoneseni kuti sikuti kamene ati ndi chinthu china chonse against a vice president ntchito ya 4 ife kwa ife ndikupanga kuunika malamulo kuthandiza Malawi kuti akuluakulu malamulo ali chonchi onani zinthu zili chonchi malamulo ali chonchi kuyambira October tinayamba kumva nkhani imeneyi kuti kumene kuchitika zazikulu ndalama za Malawi zaberedwa kwa nthawi yayitali kwakazichitika kuyambira nthawi imeneyi ayitakati kupereka maganizo ndi kuunikira Malawi kuunikira ma public officials mu njira zingapo mwachisanzo pa 2 December tinalemba chikalata chokhuzana ndi choapempha anthu onse amboma kuti tapangani cooperate natusa chikalata imeneyi pa 2 December 2021 pa 2 January tinatusaso chikalata pamene kunazatuluka chigamulo chochoka kuzomba uko chokhuzana ndi akezi nsukwa pa nkhani ya Zuneth Satai yomwe kunatuluka chigamulo chochoka kuzomba anthu Amalawi anakau yankhula za zimene tinawunikirapo kuti malamulo ali chonchi nkhani yokhuzana ndi Zuneth Satai pa 2 December Law Society inatulusa chikalata chimenecho ndikhupira munaonanso mu news pakatipo kuti pa 15 January tinalembera anti-corruption bureau director of public prosecutions attorney general tinalembera chikalata kuti nkwaunikira so pambali ya mwiti kuona ife malamulo kupofuna kuteteza Malawi taona ndi zakuti zonse zinkhani yake yomwe yokhuzana ndi Zuneth Satai nthawi imene jai mukumbukira kunali amnesty kunali chani tinakati tikupereka maganizo athu pa nthawi imene pa 24 January 2022 tinatulusaso chikalata china nthawi imeneyo kuti pa 17 January kunatuluka audio imene amanenedwa kuti amayi Chizuma ayankhula ndi munthu wina tinaperekaso chikalata chowunikira bwinobwino kuti yayi akuluakulu nanga si anthu ena amene kuti ife ndi sovereign state
kapena maloya akulakwisa chakuti inaperekanso chikalata pamene pa 24 January. So sakhale chachilendo kuti pa 26 June nkhani yomweyo yazonetsa taonapo nkhani zokhuzana ndi vice president achulidwa. Vice president ndi office yoti yakhazikitsidwa pa malamulo, ndi udindo wathu, ndipo titapanda kutero tikhala kuti tikulephera ntchito yathu yoawunikira Malawi pa momwe alili malamulo m'dziko muno. Amene ndi Patrick Mpaka, amene ndi mkulu wa bungwe la Malawi Law Society, amene likucheza nawo mkucheza kwathu kwa padera lero. Musatalikire, khani pomwepo. Takulandiranso kucheza kwathu kwa padera lero. Tikucheza ndi Patrick Mpaka, amene ndi mkulu wa Malawi Law Society, kapena kuti president wa Malawi Law Society. Tikufuna kuti alongosoleza mbiri zokhudzana ndi chikalata chimene anatulutsa pa 26 June cholankhulako pa nkhani yokhudza mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu m'dziko muno. Makamakaso potengera kuti mmodzi mwa anthu amene akutchulidwa pa nkhani zimenezo ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndipo mkucheza kwathu Mpaka munanena ndithu ndipo ndakuyizana nanu kunena kuti mwina ndipo oyamba kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko atchulidwe pa nkhani ngati zimenezi zakatangale ndi ziphuphu, komanso zili zazikulu ndipo nkhani zimene zikuvekera zoona kuti zikhala zazikulu kwambiri. Zinthu ziwiri zimene afuna kumva kuchokera kwa inu. Poyamba, kodi president titi wachiwiri kwa president akhoza kusumiridwa mulandu mpaka na kutengedwa kupita ku khoti, kapena amapanga injo imati immunity pa Chingerezi? Malamulo akulu mu ndime namba 91 constitution imene inapereka immunity koma kwa a president yoka basi. Kusenzera kuti a vice president akhoza kuyimbidwa mthu mulandu ngati munthu aliyense kwambiri, nkupezeka olakwa kugamulidwa ndithu. Zina zachitika zimenezo tiyelekeze kuti a vice president atengedwa ku court, kumene kuja mulandu azengedwa mulandu ndipo apezeka kuti ndi osalakwa, ndikhulupirira kuti angobwerera kuntchito kupanga pitilize. Koma atati apezeka kuti ndi olakwa, akhoza kukaseweza ndithu jere. Izozo zitengera kuti abwalo nangasipaja abwalo amapereka chilango sentence. Ndiye kuti abwalo atanena kuti zikhale choncho, ndikhulupirira kuti zikhoza kukhala choncho. Tsopano pakhoza kukhala kuti ndi dziko lopanda wachiwiri kwa mtsogoleri, malamulo amawunikira bwanji pa situation ngati imeneyi? Sikuti pazakhala opanda vice president, kuti sikuti pa malamulo sizingane kuti palibe office ilipo. Koma mimi pakambirana muja kunena kuti malamulo adziko namavomereza kuti posankha president timasankha president ndi wachiwiri wake. Tsopano wachiwiri wake wapezeka kuti wayimbidwa mulandu, wapezeka olakwa ndipo wamangidwa. Ndiye kuti munthu uyo palibe. Koma office ilipo ndithu. Kuti munthu president kapena vice president achoke mu office pali ndondomeko yake so imene ili mu ndime namba 86. Amayenera munanena kuyambirira muja munafukamba zokuti timayenera kunchosa ndife anthu. Ndiye mukumbukire kuti anthu amayimiridwa ndi ma MP. Ndiye mu ndime 86 pali ndondomeko yake eno imene yonchosera munthu president kapena vice president pa udindo wa umenewo amati impeachment. Chifukwa ma MP aja ndi amene amayimirira anthuno a constituency yakuti nchifaka makayankhula mujamata ndathokoza mwapasa anthu akuno ku mpenu chakuti chifukwa iwo aja amakhanga takuyimirira anthu akuyankhula zimene akufuna anthu kumene kuchako. So kuti atakhala kuti apita nchifaka ndifuna kubwera kufunso lanuli kuti atakhala kuti apeza olakwa auza akhoti anena kuti apitani ku ndende, sindiye kuti achosa udindo yaye. Undiveza? Ndiye kuti azakhala kuti office ija ilipo, munthu yonso alipo. Pokapo ndondomeko yochosera president kapena vice president ya mu ndime 86 itasatiridwa nkunchosa, ndiye kuti olo atakhala ku ndende akhala vice president. Yetu.
palibe wina aliyense amene akupatsidwa mphamvu yochotsa president kapena wachiwiri wake pa mpando kupatula amalawi eni kudzera mu either owayimirira kapena iwo eni pomupanga in any case even impeachment ya president sikuti amapita amalawi onse kukavota amapanga parliament kumweko so awa chimene angochita chonena kuti uyu tampeza olakwa ndipo tamutumiza ku ndende uko ku office kwanuko muona amene machitira in which case vakozofunika kuti ku parliament kuja kubwereno ujeni ya impeachment kuti tsopano munthu uyu ali apa koma koko ampeza otere nge ine ndikuona ngati achotsere pamba anthu kuvota kumene kutsala ndondomeko yake kena kono kuti tamuchosa zina zachitika zimenezo impeachment yachitika vice president wakangidwa impeach ndiye kuti tsopano tulibe vice president chichitika ndi chani pali malamulo akulu omwewa I think choyambira ndikhozana kuti palibe lamulo limene layankha directly kuti atati vice president wachosedwa kuzera munjira ya impeachment chinga malo amene apangidwa vacancy achatinga apange fiu bwanji palibe ejeni imeneyoyo koma ndikhupa kuti itati akhoti akhoza kuunikirapo chifukwa paja amatha kutanthauzira malamulowa pogwiritsa ntchito poyang'ana onse kuti amafuna kutanthauza chani chifukwa mukaona ndime namba 84 mundilola ningowerenga kuti ndi Chingereza koma ni Chingereza keno kumutanthauzire mchichewa chochakuka yesa kuti ndime 84 ikunena kuti ya malamulo ako inena kuti if the first vice president dies or resigns from office or where in accordance with section 87 of the office is vacated through the incapacity of the first vice president for more than 12 months, the vacancy shall be filled for the unexpired period of that term by a person appointed by the president. Ikupereka ma scenario atatu. Kuti atakha kuti first vice president watisiya, kapena atakha kuti wapanga resign, kapena atakha kuti wachosedwa kuti is incapacitated, molingana ndi ndime number 87, ndiye nthawi imene yasala pamene zachitika izi pasala nthawi yosapitirira miyezi 12 yosapitirira miyezi 12 mukhoza mukhoza kungomalizisa kuti nthawi yathakale koma itakhala kuti zachitika pali nthawi yambiri yopitirira miyezi 12 ndiye kuti akuyenera a president kusankha munthu amene amalizise teremu yasalayo kusonyeza kuti president akupatsidwa mphamvu yosankha wachiwiri wake pamenepo ndiye ndikuganiza kuti itapita mwina ku koti anthu akhoza kukapeza mwina matanthauzo kuchoka pa 87 pakuti ngati munthu wachosedwa kuti mwina ni kuzera mnjira ya impeachment ndiye kuti ali capacity akhoza kupeza matanthauzo ake ndikuganiza kuti koma palibe provision mu constitution imene imanena exactly kuti atati wachosedwa vice president kuzera mu impeachment vacancy izapangidwa fili motere palibe apo angoti incapacitated ngone munene angoti court ikoza kuunika fine akozana kuti nanga si munthu amanga apera kunene is incapacitated kuti agwire koma zenzo ndizotengera pa nthawi imene tikufuna tikambe konkhani zina chifukwa amati okaona nyanya dakaona ndi mvuzo omwe ndera fika kuno ndikumalawi law society kumene zamamula amazitsata kwambiri nkhani tinafuna kuti timvetsetse chifukwa chikalata chimunatulutsa ndinu koma nkhani zimene tikufuna tikufunseni apa ndizoti mwina mukhoza kusankha kutiunikira kapena kunena kuti aivenezo situzidziwa chifukwa simunalipepo chikalata chene chilichonse komabe ngati akatswira zamamulo mwina mulithandiza kutiunikira mbuyo muzidamveka kuti mwezi wa January actually munapempha kuti ICB akupatseni mndandanda wa mayina a anthu amene akuwafufuza pa nkhani zokhudza Zuneth Satala poyamba tatiuzani ndizoona zimene zimudapempha ati chikalata chimene nanena aso kuyamba paja kuti zina mwa zimene tachita pa nkhani ya Satala ndikuti pa 15 January imene ali chilembwe isiku la chilembwe tinalemba kalata timaona kuti ndizofunika kuti tiaunikireko anzathu ako attorney general ako ACB ndiku kwa director of public prosecutions momwe timaonera zinthu momwe zikukhalira ndi china chimene tinapempha pa mpokata ndikata yaitali koma china chimene tinapempha I think ndinaonanso zinatuka mu news ndi nkhani yomwe timafunsa kuti tipaseni anthu amene mukuwafufuzawo kuti tione kuti ngati law society kuti mutani kumene mukulowera kumene kufandivetsetse kuti chili chanu chinali chotani pa mndandanda wa mayina anthu amene
ndithokozeso kwambiri funso limenelo chifukwa mwina anthu ena aona ngati mwina naonapo ena akuti afuna azitetezana kapena afuna apange pamwe kuti pali maloya afuna tikumbukire kuti dziko lino limayendera malamulo akulu a constitution. Malamulo a constitution ajanena kuti aliyense amene akugwira ntchito yokhuzana ndi boma akugwira pofuna kuteteza amalawi kuti amalawi apite pasogolo, amalawi atukuke, atu onsewa ndi otumidwa. Ndiye malamulo athu anapanganso bungwe limene la Malawi Law Society kuti chifukwa zinthu za malamulo ndi zofunika ukadaulo. Anapanga bungwe limene la Malawi Law Society. Maloya onse mdziko muno azikhala mamemba alimene azithandiza kuti unikira ife ya Malawi. Chifukwa Malawi muno mpano ndi maloya about 800. Amalawi tilipo almost 19 million. Sitonse tingakhale maloya asiku limodzi. So nchifukwa kuti dziko lino limayendera malamulo. Nchifukwa Law Society ili ndi mphamvu yoyang'ana amalawi kuti akutetezedwa bwanji pambali ya malamulo. So kupempha kwathu kumene kujaku kunali kuti tikufuna tigwire ntchito yathu chifukwa ngakhale ICB kaya ndi aliyense kanda president kanda vice president kaya ndi director of public prosecutions attorney general time manager timma kunaliza amnesty onse aja aliso ndi udindo umene uli pa section 12 yomwe ija yonena kuti akhale transparent accountable kuti akamagwira ife timafuna kuti ife yo nawenso kufuna kuteteza matiziona kuti machisanzo ngati kwatuluka amnesty imene ikukhala ngati ikufuna kuteteza mwina chakhasawa kapena akuziwana kapena chani zimenezo zikanatha kutithandizira pogwira ntchito yathu imene ili mu ndime namba 64D. Cholinga chake chinali chimenecho ndipo tinanenanso kuti izi ngati kuliko panga tizisunga confidential kuti koma akhale ndi amalawi akhale ndi munthu woziwa malamulo kapena bungwe loziwa malamulo lokuti liziona anthu akama isilaki I think kuti zimveke bwino ili ngati anthu momwe zinalili kapena momwe zilili ngati anthu amene ali mboma ICB attorney general akuti onsewo ali ngati ali background amalawi akuonera kuti kodi nkhani yako imenya bwanji yakatangale. Ndi ifeyo tiliso ndi chiziwiso cha malamulo tizaona kuti kodi amene akupanga zokhuzana kapena akufuna kuteteza ina kapena akufuna kuchingira kuti amalawi asaziwe. Zimene zikanatithandiza kugwira ntchito yathu moteromo. Simukuona ngati mwina muda tuvula kwambiri kumamba kuyitanitsa zinthu zoti simukuyenera kukhala nazo. Mupozabe kuunikira pa zinthu mezi kuchitikira posasokera kukiro zoti ndi ndani amene akukhudzidwa. Mwina mukhoza kutero koma nkhani ndiyoti udindo ulipo ndithu ndipo kuti ugwire ntchito bwino yowunikira tikunena kuwunikira mosatengera mbali kuwunikira anthu 19 million mosatengera mbali. Ndife sikuganiza kuti kupereka zikalata ngati zimenezozo kwa bungwe ngati la Malawi Law Society lomwe malamulo aperekaso mphamvu kuti muziateteza amalawi pamamo kuti zikanakhala chinthu cholakwika. Komabe pali ma debate anthu ena akuona mwina ngati anatero ndiye kuti nchifukwa tingoyangwizana ntchito momwe information tinayo panopa. Pa 21 June 2022 mtsogoleri wa dziko lino analankhula ku mtundu wa Malawi ndipo kwa nthawi yoyamba anthu anadzidzimuka kumva zimene a president amalankhula makamaka potengera kuti amalankhulapo potsatira ripoti imene analandira kuchokera ku Anti-Corruption Bureau. Anatchulapo zinthu zambiri anatchula kuti nthambi za boma makampani ndi anthu osiyanasiyana akukhudzidwa ndi nkhani za katangale ndi ziphuphu mdzikomo. Akuti anthu opitirira 84 akutchulidwa zinthu zodzidzimutsa kwambiri. Koma pakulankhula kumene kwa president adaonetsanso kukayikira kwawo komanso kukhumudwa kwawo pa zinthu zingapo. Ndafuna kuti mwina pano tione chimodzimodzi mwa zimenezi. Poyamba iwo anadandaula kuti ripoti imene adapereka ICB ku office yawo akuti inali loperewera komanso tikozoti losapsa bwino losachauka bwino. Mwazina iwo anadandaula kuti ripotilo linalibe tsatanetsatane wa milandu imene a chief of staff for state residences komanso wapampando wa board ya PPDA adapalamula pofanisira ndi zimene ripoti yomweyo idanena zokhudza a IG. Kuti kunali koyenera kuti a ACB apereke uthenga ngati umene a president amafunawo kwa president. Tinene motere kuyankha funso limenelo. Choyambirira ifeyo ripoti yo sitinayione ngati a Malawi Law Society imene anaona a president iyo ndiye kuma yankho athu akhala ongotengera zomwe ayankhula a president
ndizimene kudziwa zimene kudziwa zimenezo zimene wakudziwa kuseli situdziwa so koma report sitinayiona koma nocho tingayankhule ku mbali ya malamulo nje kuti one pa ndime yo malamulo ofuna kuthana ndi katangale ndime namba 4 brackets 4 imapasa a president I think anayichula ndime imeneyo pa statement yawo ichi kuti atha kuyitanisa kulandira report kwa mukaona ndime imeneyi yakunena kuti ndiyofunika kuti general conduct of the affairs of the bureau ndi ndiyofunika ndi general basi ndiye mwina ku malinga ndi kutanthauzira ndikhosana kuti mwina report yo ikuyenera ngokhala general basi ndi zikulu zimene zikuchitika khosa so ilibe formula yeniyeni ndiye mwina beti kana panga go back kuti a president anapempha kuti mundipase chani ndime namba 10.4 ya malamulo ofuna kuthesa ndi katangale a bureau aliso ndi mphamvu yopereka ma findings chimene tapeza chakuti and make recommendation aliso ndi mphamvu zimenezo so aliso ndi mphamvu pa ndime namba 10.1.3 ya malamulo awo yofuna kupanga kuaphunzisa ma nthambi za boma kapena anthu amu private kuaphunzisa njira zofuna ku prevention of corruption tinganena kuti tingalepherese bwanji chifukwa pali zinthu ziwiri za zina zoti amapita ku court ukapanga prosecution wapanga zachitika kale akapanga prosecute zina zoti zokuti tingolesa kuti anthu akaona kuti kodi zinzopsa kapena ndiyeno kubwera kufunso lanu kuti kuti kapena report iyo imene akukhala momwe ilimo kapena akanakhala ndi more detail izikanakhala bwino one tikanaona kuti mu report yake ndi mulizotani two atengera ndime yanji pa ndime zimene tachulazi komabe tipitiriabe kufunsa mafunso ena kuone kuti a president pamene pasonawonso anakhazika kwambiri pamene mwanene yamukulife report sitinayione so akamadandaula ifenso timangodamo kuti kuti ati report iyo ndiyotani mwachitsanzo a president anayankhula mchingerezi kuti because of the glaring information gaps in its report including the absence of any information about what the Bureau's plan of action is, I consider the report to be an example of substandard work. And on a matter as serious and as sensitive as this, Malawians deserve better. Kutsindika ndithu kunena kuti report iyo iwo anaona kuti ndimphale panalibepo zenizeni. Koma funso kumati kuti kunali kuyenera kuti ICP awauze a president mapulani amene ali nawo pamene afuna kugwirira ntchito. Sungakhale kuyenera chifukwa choti pajatu tisayiwale kuti anti-corruption bureau imayenera kugwira ntchito yawo moyima payokha chifukwa ndikhulupira kuti posachedwa miyezi ingapo yapitayo tinamvanso kuzera mwatolankhani mwamwe kuti even a president anakafunsidwa kumafunso chifukwa ACB jali ndi mphamvu zimenezo nangasebe paja ndofuna kupanga prevent nthawi zina kupanga prosecute so kuti ifike ma details a mtundu umenewo ndiona ngati ikanatha kukhala kuti mwina ndiye aupereka no strategy kwa president which ikuzokhala independent ya bureau ili pa mavuto mwina musanapite pasogolo ndingofuna nena kuti chifukwa cha ntchito zosiyana zimene zili ndi anti-corruption bureau ina yofuna kuteteza kuti katangale asachitike ina yofuna kuti kupanga prosecute kufuna kupeza nokuti kuzenga milandu standard imene ingafunike ikuyenera kukhala yosiyana chifukwa kuti a president sikuti amalandira report iyo ngati judge kuti afuna apenge amutumize munthu chigamulo kuti akufuna atumize munthu kundende kapena ndiye poti sitinayione report iyo ndiona kuti mwina panalibe ndikuona kuti panali information yokwanira kuti a president anatha kupanga ziganizo zina ngakhale mwina zina sizinakwanire sizina zokwanira kwa iwo
akuti ACB kulenga likusankha ili ndi anthu ambiri amene kazoiba mlandu 12-13 from 2018 to 2008 up to now ali ndi anthu ambiri koma akuti iwo amene akuonera president zoonenga kuti selective justice anena chizungu chimenecho akuti zoonenga ngati kuti selective pursuit of justice ICB akumangosankha kuti I think apa titenge uyu nduyo inu maganizo ndolani pamene choyamba ndikakumbukira bwinobwino momwe a president amachokera kunja nkhani imene inali mkamwa ndi ya katangale okhuzana ndi azonetsi Satah. Yes. Chifukwa choti ku England kuna atuluka chi document chimene chinamba kutulusa mayina anthu akuluakulu a mdziko muno. Nde ndiona ngati pamene a president amapereka timeline ya 21 days sindimaziwa inenso sindimaziwa kuti akufuna report ya zaka 12 kapena 13 mina nayankhulira muja pobwera pochokera kunja kuja analankhula kuti ndikupereka masiku 21 mundipase sono nkhani ina inali mkamwa ti makamba zoti kunja kwatuluka mayina okhuzana ndi Satah. Nde sindimayembekezera kuti amaembekezera kuti masiku 21 zinthu zonse za zaka 12 kapena 13 zituluka mmenemo. Ndiye poti sitinayionebe report ya president imene aona president tikuonabe kuti mwina kungotengera pokhapo tikuona kuti mwina assessment imeneyo inalibe yokha ngati hash kapena kuti yamphamvu kwambiri poti masiku anali ochepa. A president akuoneka sodabwa kuti report imene ndiye inalibe mayina anthu amene akukayikiridwa kuti amachita zakatangale ndi a Satah. Andi nkhani ya mayina ampaka muli apa ni nkhani yoti yazungulira kwambiri mayina list you don't even have to explain komando nkhani imene tikuyenera kuti timve kuchokera kwa inu ndiye kuti kodi ndikofunikiradi kuti mayina amenewa aperekedwe ngati lekeze kwa president kuti a president tikufufuza anthu ndipo anthu amene tikuwagayikira ndi wakuti monga malani yamo yoti alipo anthu mwina 84 onsewa walembe ndi 2 mauje nawo ndikoyenera kuti zitero anthu onsewa akugwira ntchito za bomawa akugwira kuti kufuna malo mwa Malawi ali ngati ma trustees chifukwa cha zimenezo malamulo anayika kuti azikhala open mwezi kuchitikira malamulo omweonso anayika kuti olwataka kuti wachulwa munthu sikuti ndi wolakwa iyayi presumption of innocence ndiye imaona ngati kuti nkhani yayikulu ngati imeneyi tikumbukire kuti ntchito ikugwiridwa sikuti akugwira kwa on their behalf kwa agwira chifukwa cha anthu 19 million komanso pamapananira kuti anthu amene atazabwere kusogolo kwazatifunza kuti inu zonsezi zinalipompo what did you do ndiye maona kuti malinga ndi mfundo zofuna kukhala transparent and accountable konakhako chanzeru kunena kuti akuluakulu vuto tu ndilalikulu chonchi tiziwe lili motere ntchito munatituma ija pali ntchito mwachisanzo ngati mwamanena na president kuti zaka 12 13 kwakhazi uchitika zimenezi tikozona kuti mwina wena zaka zonsezi tikuyenera tidziwe kuti zafika level yanji chilungamo chituluke ndithu anthu nkhawa imene ali nayo anthu ena zimenezi sikuti tikungonena ena sotaona atayankhulapo ka statement kanatuluka ndithu konena kuti ineyo mangonditchula dzina langa pakana pano anthu amandiona ngati kuti ndine munthu oyipa pamene mukundikayikira tsopano kuti pakana dzina lawo achakhaza likalembedwe kuti ndikuwafufuza ndi nthu yachikulu chimenechi ndipo dzinalo lipezeka kuti latuluka kwinako anthu ena ambopanga ziganizo pa mawu amene okha posatengera zimene munena inu ndiye munena kuti innocent until proven guilty koma pena anthu akangoti uyu amatamba uyu anthu amamba makuona ngati umatamba atamanota amene yuli ifenso timandakwa naye amachita so chimodzimodzi pamenepo kuti anene kuti awawa ndi amene tikuwafufuza koma sitinapeze ndi mulandu tidakafufuza komabe kungotero ndiye kuti liweyo dzinako inu simuona ngati pali chiopsezo chimenecho chiopsezo chachikulu chenicheni eti chimene ndingaone ku pali yafe ndiyoti ACB ndi amene angadziwe kuti kafukufuku ameneyo ali stage yanji afika apatali bwanji nchifukwa chake ACB aja ali ndi independence ali ndi oyima paokha
chifukwa ngati panopa akuziwa ndiwo akhoza kuona kuti zili chonchi apa zili chonchi apa stage iyi ndikhoza ku amatiuza apa panopa takamanga makuti panopa tikufuza chakuti panopa tapanga chakuti ali ndi mphamvu zimenezozo ndiye nkhani yayikulu ngati iyi malinga ndi stage imene afika iwo ngati momwe timapereka example mumene ambia kuti ife tinapempha mu January anena kuti ya sitingakuuzeni ali ndi ufulu ndi aona ndi stage momwe ilili kuti I think itafika apena pake tikhoza kutere kuti kapena ife mwina tukaningodikilira njata Malawi mwina chifukwa maina ena nakasiya wakutuluka ena atulukako so mwina pamungoine kuti tiyembekeze tapatse mpata kapena titani pamene chachikulu nchotibe akhale omasuka ndi information ya chifukwa kumapeto kwake information ndi ya Malawi. President anayankhula mwakanthawi ndithu pa ganizo la ACB kuti aperekenso ripoti imeneyi kwa Chief Justice komanso Speaker wa Nyumba ya Malamulo. Maganizo anu ndotani pa nkhani imeneyi? Maganizo athu pamenepo ali pawiri. Choyamba tivomereze inu ndine tivomereze kuti sitinaone kuti a bureau popereka report imene kwa president mwina panali kalata nangasama nenda pa malamulo anachula ndime ziti popanga mwina akope a Chief Justice poti sitinaone chifukwa ngati mukalatamo a bureau anachula ndime 4 ndikuchulaso ndime 10 ndikuchulaso ndime 10(1)(a) 10(2)(a) ya Corrupt Practices Act ndiye kuti mwina tikhozana kuti a bureau anali ndi justification imene anapereka kuti nangasi momwe ndanenera koyambirira muja kuti momwe timayang'ana ndime 10(4) akhoza kupereka findings and recommendations ndi mwachisanzo akuona kuti akupereka ma recommendation okhuzana ndi ku parliament nangasi momwe manena zimamveka kuti ku parliament ku makoti yani ndiye ngatapereka ma recommendation okhuzana ndi ku parliament ndikuganiza kuti mwina panali poyenera kuti aziwiseso akulu akumeneko koma kufoka kwathu kuli pakuti sitikuziwa kuti analemba kuti chani anangoti eco report kapena mlizotani justification imene anapereka a bureau inali yotani chifukwa mukamvera kuyankhula kwa president ananena kuti a bureau amafuna kuti to maintain public trust ichi chino ndi chifukwa chachiwiri chimene tikuyenera kuti tikamayang'ana ma concern a president tiganizepo maintain public trust ndiye kuti tikutengaso tibwerera kumbuyo ku ndime number 12 ya constitution yomwe ija ya malamulo akulu aja kuti kumene kujaku kukhoza kukhala kuti muli information inake mwina imene akuona kuti mwina a Chief Justice aidziwe pamene akugwira ntchito kapena a speaker aidziwe ndiye akanatha mwina ukatengera speech ya president akhala kuti anagwiritsa ntchito mwina ndime number 12 imene ikulimbikisa kuti ndithu pakhale kukhala pambalambanda ndi information ndiye ngati anagwiritsa ndime imeneyo olonga khala president amene private use I don't know kuti Chief Justice angakhale private use ya public is already a public office ndiye chimodzi speaker ndipo ti kumatchulidwa kuti anthu mbali zonse zaboma zikupezekamo mwina kukanakhala mwina chikhoza kabe chanzeru kuti akuluakulu ambali zinazo adziwe mwachisanzo mukhoza kukhala motere ndingokupasani mwachisanzo sinthu zinena kuti zili choncho koma mwachisanzo kuti tingotenga mwachisanzo kuti mwina nkhani zokhuzana ndi nkhani iyi zakathera ku court ndiye zakachitika kuti zakathera ku constitutional court chisanzo ndiye monga momwe inakhalira nkhani ya chisankho ichi sa Chief Justice ndamene anasankha kuti anthu 5 awa apange agamule mlandu wa chisankho ndiye mwachisanzo nkhani za apa zitakha kuti ino zakathera ku court ngati meneko ndi mwina Chief Justice akufuna kusankha mwina yakathera mwina akufuna kusankha anthu kandi 5 kandi ndi atatu amene akhale pa constitutional panel or even mmodzi afuna kupanga
city pa kesi inake ndapeze kuti mwina mwaji nanga chief justice sakuziwa mwina asankha achakhaza amenenso aliso mapeto ake anthu azanenaso kuti chief justice bwanji amasitenga achakhaza kwaika apa aliso alimo muso ndiye ndikuganiza kuti mwina titamva kuti justification yake ndiyo ndikhozopeza kuti mwina amafuna kuwaziwisa kuti ndikufufuzabe koma mwina mungodziwa mwina mukamatuma anthu enawa mwina muzatuma munoti imeneyo ngakhale tikuyikamba ngati chinthu chikhozo chabwino ndi chinthuso chimene a president saona kuti amaopa chifukwa akunena kuti prejudice it will prejudice the chief justice faunira kuti khani zikupita ku court komweko a chief justice namene akuyang'anira makhotiwo ndiye mukumapasa so report ngati kuti sizasokoneza mkaganizidwe kawo a chief justice iwo nkuwapanga prejudice. Chief justice itu ali ndi maudindo ambiri ndi mkulu wa makhoti onse yemweyo amakhala ndi chairman mkulu wa timati Judicial Service Commission yemweyo amapanganso siti ngati judge judicial office ndiye amapanga decide judicially pali zinthu zina amapanga decide administratively ngati akufuna kupanga lese chisanzo napereka chakuti afuna kupanga composition of the constitutional panel. Is that a judicial decision? Can you appeal? Because I wouldn't depend appeal composition. No, those are administrative things. So nduganza kuti sikuti a chief justice angafike kuti ali conflicted kapena chori ali ndi maudindo angapo mwakhala mu office moja. So judicially chifukwa pane sindiona kuti panali decision imene akuyenera kupanga as a judicial officer. And then mbagaza example yana bereka his excellency inayo kuti kuti nkhani yapita ku court ikapangidwa resolve judicially ndiye kuti ndondomeko zake ndi zina amayisa ndime number 9 kuona facts law chimene cha information imene ndi yani. So ndikuganiza kuti ndichanzeru malinga poti sinayione report yo komano mwina chikhoza kukhala chanzeru poti zinthu zinza amalawi nditinali kofunika kuti anthu enaso nthambi zikulu zaboma adziwe sipachefe ngati fe anati ganiza kuti inu mwachepa ine. So ndikuganiza kuti ICT ngatanatha kuti ganiza ifeyo ndikuona kuti agawire a speaker mwina anaonapo china chake kungoti nanga si inu ndine sitinaone kuti analemba zotani Tiwandiyo mabeto kwa kucheza kwathu ndi a Patrick Mpaka amene ndi president kapena kuti mkulu wa Malawi Law Society. Pali ma issues awiri atatu amene mwina tingakatenthena ubulangere. Koma poyamba just your general assessment pamene ntchito yolimbana ndi ziphuphu ndikatangale kwenda mdziko muno makamaka ndi anti-corruption bureau. Monga manenera kuti inuyo makhala ndithu maso pa zinthu zimene zikuchitikira ndipo mwapereka zitsanzo zoti takati kulakulako sikutira kuyankhula pankhani imodzi. Kusonyeza kuti mumakhala ndithu mukumapanga ngati ma litmus test kumaona kuti zikuyenda bwanji. Mukuona kuti zinthu zikuyenda bwanji. Choyambirira ndikhozonera kuti mutati muone momwe tikukambira nkhani za corruption mdziko muno. Ndi nkhani ino yoti aliyense akukamba. Aliyense akuganizano za corruption kuipa kwake kutani kwake. Ndi kutengera kumbali imeneyo kuti pano dziko limatha kukamba aliyense akuziwa ndiona kuti aibweresa ndithu tikuyikamba nkhani ija chifukwa zinonse zilizofuna kuthandiza Malawi. Mwanjira ina momwe tikukambira nkhanizi pali ndithu chiziwiso civic education yoti tikukambira na nkhani imeneyi. I think pamenepo ndikhozana kuti ICB akugwira bwino ntchito kwambiri kukhala ngati kuipasa moto kudalisa akukamba zimenezo kuita kasa kuti koma chifukwa muzozo kuti momwe ikukambiridwa nkhani ya corruption pano pa mdziko munomu chimwene olodakhala kuti ufuna kulandira pena pake uziganiza kuti komatu ne ndikudziwochewe imwe fozo kuti nkhani imeneyi. So prevention ndiona ngati ku prevention because of chifukwa choti ikukambidwa bwino I think tikuchita bwino. Prosecution ndikuona ngati tilibe
tikuchedwa pang'ono chifani mukumbukira kuti mu December pokutha pachaka mayi Chizuma ananena kuti pokutha ngati mungakumbukira ananena kuti pokutha pa first quarter ya 2022 muona zinthu zikulu tikhata tapanga progress zambiri ananena choncho ndikhupa kuti mukumbukira uthenga umene wawo popanga asesi momwe 2021 yathera komabe pano tikulowa no July ndikhupa kuti pa nkhani iyi yayikulu imene yatakasa ndikuona kuti nkhani amene atchulidwapo kwambiri ndi msuku omwewa ndiye ndiona ngati komanso mukati muone makesi zomwe akuchitira akugwira ntchito mwa under difficult circumstances ndikhozana na choncho koma akuyesesa nkhani ina imene inatuluka pakati apa pano ikhala ngati yazizira koma ndikuona ngati sinate ni nkhani ya ubale umene ulipo pakati pa ACB Director of Public Prosecutions ndi Attorney General malingana ndi zimene atolankhani ife takhala kulemba tikunena kuti tikuona ngati palibe mgwirizano weniweni pa nthawi zitatu zimene zikapenda pa maofesi atatu amenewo sinuzoti mukuziona bwanji zinthu ku Malawi Law Society ku tikalata imene tinalemba pa 15 January ndi chikalata chimene tinatulusa pa 2 December tinakambaso zomwezo kuti ziko ndi limodzi boma ndi limodzi ili ngati mpira ena amamenya pagolo ena ku defense ena pakati ena kuchinya sokolo ndiye ngati pali malamulo mwana apakidwa structure amanena kuti be anthu azikhala akumenya timu iyi sono panaoneka di mbuyo mukuti mpaka mkumbukira kuti even anduna azamalamulo ananena kuti anthu awa ndikuayitanisa ifeso timuona chimwe kuti sizikuoneka ngati timu imodzi wina akuponda nzake wina akuponyera sakupatsirana ndiye zikanakhala bwino akanakhala kuti notitu akugwirizana na mapasirana so sizwa kuti momwe anayitanisa anduna munja kuti zinatha bwanji koma ifeso timaona kuti ndi vuto lalikulu limene taliona bepu mu nkhani chifukwa mwachisanzo nkhani ya consent amene kuti ndithu pazikhauli akudziwa kuti zofunikira ndizi kapena ayase ndikulemba something like that koma zimaoneka kuti pali kusagwirizana ndithu nthawi chamunaona nthawi mbuyo muja ena akukamba za amnesty ena aona kuti ndikupitiriza anasaina makalata mozi wina lero wina ndi choncho zinaoneka kuti sakulankhulana ngakhale kwina kwamanena aya zibwino bwino koma ndimezana chikanthawi zinaoneka singakhale kuchokera kwa anthu akulankhulana so zikanakhala bwino kwambiri oti akanakhala kuti pali ka teamwork ndithu I think our president ndiso akhala kunena zimeneza mu ma speech angapo koma sindiziwa kuti kuyankhula nkuchita zinthu zimatha kusiyana palizo ganizo ina limene ndikuliona kuti likumabwata pansipa koma kale limene litumphuka ndithu nkhani ya milandu imene akuyenera kuchita Anti-Corruption Bureau president anakafuta kumene amakamba za selective pursuit of justice yes kuti Anti-Corruption Bureau inde ili ndi mphamvu yofufuza milandu kuyambira kalekale mpaka natili pano koma zioneka kuti anthu ena ayamba kuyankhula kuti bwanji mukakamira milandu imene ichitikapo mpano pamene mukunena kuti umboni munena kuyambira 2008 in fact niyo munenera muyambire kumbuyo kena kumuzibwera ena kuti yaya ndipo kuoneka kuti pabwera ka school of thought kena kamene kakuonetsa kuti IACP bwanji asayambe kukangaza zapanozi ayambire nthu kumayambiriro bwinobwino kuti tsache lisese bwinobwino ndena kuti iyayi ayambe panopo mene ayambiramu zinazo apangabe isinozoti mungaunikirepo bwanji makhani imeneyi choyamba ndinene kuti strategy yoti ayambira pati imene yoti asire Anti-Corruption Bureau choyambirira tonse tivomereze kuti information iso ili ndiwo aona kuti ayambira pati chachiwiri ineyono ndiyakulena kuti ikakhala kuti Malawi Law Society ndi Anti-Corruption Bureau kuti momwe ndili chairman wa Malawi Law Society ndine director wa IACB chomaliza mwina chimene ndinganene ineyo kuchoka ku Malawi Law Society nchoti
malamulo a dziko lino titakhala kuti tikuagwiritsa ntchito bwino muona mtima tikhoza kutukuka ndithu as a people, tikhoza kutukuka ndithu tonse ngati Amalawi. Sikuti tili ndi shortage kuti malamulo palibe, momwe tayambira kukambirana moja paona tachula ndimeyi malamulo alipo. Chofunika nchoti tiagwiritse ntchito, tiatenge, tiavomereze kuti malamulo ali chonchi, osatinso kuti malamulo chonchi kudusa kuseriwe. Tipange tonse limodzi tikhoza kutukuka ndithu. I think malamulo athu ali kwambiri ali oti akhoza kutipitisa patsogolo ngati anthu. Mene monso ndimetamalizira kuyeza ndi Patrick Mpaka amene ndi mkulu wa Malawi Law Society. Kulankhulapo pa zinthu zimene zikukhudza dziko la Malawi makamaka pa nkhani yolimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale. Ine ndi Joab Frank Chakaza. Kufikira nthawi ina pamene tidzakupaninso mpulogalamu ngati imeneyi, ndingoti tsalani bwino. Beat the winter blues with Games low prices to warm your soul. Visit your nearest game store for these deals and more. Deals valid until 6 July. You've got game.